Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana wa 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin alladzi li ajlihi khuliqal insan wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiz ziham. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, para kanca-kanca jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing acara pengaosan menika. Mandar muga kula kali panjenengan bisa mengamalkan isinya kitab hikam dengan sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sakmenika tasih tetap datang halaman yang nomor 9, halaman 91, tengah 10 garis dari atas. Bismillahirrahmanirrahim. As-sholatu utawi salat iku mahallul munajat panggonane bisik-bisik. Ai munajatil abdi tegese bisik-bisik kaula li rabbi maring kaula maring pangerane abet bi idhari sifatihi kelawan ngetoaken pira-pira sifate Allah Rabbihi al-jamilati kang bagus min rahmatihi saking rahmatir Rabb lil ibadi maring bira-bira kaula wa tarbiyatihi lan oleh didik Rabb lil alamina maring wong alam kabeh wa mulkihi lan oleh ngemiliki Rabb oleh ngratoni Rabb yaumaddini ing dalem dina walesan ila ghairi dzalika enggo maring liyane mengkono-kono rahmatihi lil ibad minasifati bayani bira-bira sifat wa munajatir rabbi lan munajat ing pangeran lahu lan munajate Allah munajate pangeran lahu maring abad bima kelawan barang yulki kang nibaaken sapa Rabbu ing ma fi sirrihi ing dalem atine Rabb minal ulumi bayani bira-bira ilmu al-wahbiyati kang bangsa peparing wal asrori lan biro-biro rahasia al irfaniyati kang bangsa pangeweruh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dawuh niki musannif as-sholatu mahallul munajat. Utawi salat niku adalah tempatnya bisik-bisik, tempate bisik-bisike bisik-bisike kaula dateng ngarsane Gusti Allah. Dadi lek sampean kepengin bisik-bisik nang Allah ya ngangge salat. Apa sing kate dibisikno? Bisikno niku bi izhari sifatihi al-jamilah. Kelawan ngetokaken pira-pira sifate Allah sing bagus. Contone, kula kali panjenengan melaksanakan salat, kait tutuk datang kalimat takbir kita sudah memuji Allah, menyebut Allah dengan sifatnya yang indah. Napa? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ndak kate njaluk wis sampean. Ono nek sembayang niku wis itulah tempatnya sampean bisik-bisik nang Gusti Allah. Sampean njaluk apa? Ono nek sembayang iku panggenane wis. Bukan berarti krana salat niku mahallil munajat sampean ono nek sembayang nang Gusti Allah njauk kangge nglunasi utang. Ngawur ae. Ya mboten. Kita baca bacaan yang ada dalam salat itu saja itu jenenge bisik-bisik nang Gusti Allah. Allahu Akbar. Kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fadara samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Itu semuanya adalah doa yang kita bisikkan, kita panjatkan datang ngarsane Gusti Allah. Kabiran walhamdulillahi, Allah Maha Besar. Maknane kabiran niku mboten. Allah Maha Besar, segala puji bagi Allah dan Maha Suci Allah. Pada waktu siang dan pada waktu sore, pada waktu pagi dan pada waktu malam. Ini bisik-bisik kula panjenengan datang Gusti Allah. Ya njaluk lewat kalimat niku, kok sik durung ana di Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu Allah aku menyembah dan hanya kepadamu aku minta tolong. Nah niki, lek wis nyembahi nang Gusti Allah, njaluk tulungi nang Gusti Allah, apa mawon di mana kita butuh pertolongan, pasti Allah akan menolong kita. Ndak katik ndonga, ndak ngaten, ndak apa-apa.
Cuma kula mbek sampean iki ndonga iku krana oleh perintah saking Gusti Allah sing rupa ud'uni astajib lakum. Maca selawat, maca subhanallah, dubura kulli salatin niku ya perintah saking Gusti Allah. Nek perkara munajat sing paling tepak panggenane ya wis nek sembayang niku. Kula kali panjenengan, nek kepengin kepethuk wong gedhe, kepengin kepethuk Pak Bupati pamane, kepengin kepethuk Pak Gubernur, mestinya kita ini mencari lowongan waktu. Sing enak lek kepethuk karo Pak Gubernur kuwi jam pira enake, dina apa, tanggal pira. Mestine ngoten. Kalau sudah begitu, maka kita bisa mengatur. Kita bisa ketemu dengan orang besar itu sesuai dengan jam yang telah ditentukan. Engko lek wis ketemu tanggal kita moro. Wah, kita nyawis-nyawis namunan klambine sing apik. Oh, jenenge katene kepethuk wong gedhe. Jenenge katene kepethuk wong hebat, klambine klambi sing anyar. Minyak wangian supaya awake ndak mambu tengi. Ala kelek basi ndak adus. Sembayang ngadep nang Gusti Allah. Pantes ngono iku. Ya sampeyan nang dhewe, rasane koyok-koyok lho mboten pantes. Lah kula kali panjenengan nang Allah wis dikeki tempat, dikeki waktu. Kon lek kepengin kepethuk aku jare Gusti Allah. Ya nek sembayang iku sing apik carane sembayang. Krono nek sembayang itulah tempatnya kita mengajukan proposal dateng ngarsane Gusti Allah. Apa mawon proposale? Ya proposal sing paling penting iku selamat donya akhirat. Ndak kate gawe surat, ndak kate gawe apa, Cak. Lek sampean kepengin kepethuk Gusti Allah, ya wis niku nis as-shalatu mahallul munajat. Salat itu adalah tempatnya munajat. Panggenane bisik-bisik nang Gusti Allah. Bisik-bisike bi izhari sifatihil jamilah, dengan menampakkan beberapa sifatnya Allah yang bagus. Nomo min rahmatihil ibad wa tarbiyatihil alamin wa mulki yaumaddin. Ini kan isinya yang di Al-Qur'an, di Fatihah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan seterusnya. Ini adalah namanya kita munajat datang Gusti Allah. Sesuai dengan isi-isi zikir, bacaan-bacaan yang dibaca di dalam Al-Qur'an. Iku panggenane munajat. Nek kula sampeyan ngaturaken datang Pak Presiden, Pak Presiden, saya minta tolong ini, saya akan membangun masjid, tolong niki proposal kula, tolong dengan rekom. Ya wis. Nah, itu waktunya tertentu. Wah, nang presiden sampean kiai itu nang presiden gawe klambi sing paling anyar. Lek nang presiden gawe klambi anyar, lek nang pangeran kaosan tok. Ya iku jenenge kewalik, Cak. Mosok pangeran kate kalah karo presiden. Wong presiden iku ngentutan. Ini ndak adus sampeyan bahasin, lek Gusti Allah enggak butuh sama itu. Jelas mulyaan Gusti Allah ketimbang presiden. Loh, lek wis mulyaan Gusti Allah, mengapa kalau kita menghadap orang-orang yang pangkat kok harus memakai baju yang rapi, sedangkan ketika kita menghadap datang Allah Subhanahu wa taala, kita ini menggunakan baju yang sederhana. Keliru mestine mboten ngoten. Mestine lho. Panjenengan lek ngadep nang Gusti Allah mestine klambine sing apik, bajunya yang bagus. Ngoten mestine. Ngadep nang Gusti Allah kok sakarepan. Ngadep nang Gusti Allah kok kelambenan ndak kena. Lah, niki lho. Nah, di dalam salat itulah satu-satunya tempat kita bisa munajat karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi juga ada tempat-tempat yang lain. Satu, yang kedua, wa munajatur rabbilahu, dan Allah juga memunajati hambanya pada saat salat. Jadi salat niku interaktif. Dialog interaktif kita hanya ada di dalam salat. Kita bisa berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah pun bisa berdialog dengan kita. Kita bisa menyampaikan apa yang akan kita sampaikan, Allah akan menyampaikan segala jawabannya kepada kita. Iku ono nek sembayang. Dadi nek sembayang niku lengkap. Salah ya wis berseni nang ati, ya sik ndadekno tempat ngobrol lah istilahnya. Ngobrol kalau Gusti Allah. Mosok nang Gusti Allah ngobrol. Lah iya. Cuma namanya bukan ngobrol. Kalau ngobrol iku lah sak koncoan kaya arek lungguh-lungguh nek gerdo ambek main-main sekak, kok iku jenenge ngobrol. Lek nang Gusti Allah menghaturkan sebo, menghaturkan diri kita semuanya kepada Allah, kita mengucapkan sesuatu sesuai dengan yang kita inginkan dalam hati. Allah menjawabnya dengan sepenuhnya. Kujenengan tempatin munajah kita kepada Allah, dan Allah munajat kepada kita. Wa munajatir rabbi bima yulkihi, dengan sesuatu yang akan diberikan oleh Allah dalam hati manusia. Wong niku lek sembayangi apik, atine dikei bisik-bisik nang Allah. Walaupun intinya
sekalipun kita sering dibisiki oleh Allah karena sholat kita ini bersih, lek wong niku wis tutuk nang pangkat ya dikei nang Gusti Allah. Lah karena wis tutuk nang pangkate, maka setiap sesuatu yang tersirat di dalam hatinya itu tidak boleh dikeluarkan semua kepada orang. Ini adalah rahasia ilahi jenenge. Lu lek wis rahasia ilahi, tidak semua orang diberitahu rahasia ilahi itu. Yang diberitahu tentang rahasia ilahi hanya orang-orang tertentu saja. Orang yang tidak sampai kepada kelasnya, dia nggak akan diberi rahasia ilahi dari Allah Subhanahu Wa Taala. Lek wis tutuk nang kelas diparingi rahasia ilahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ngoten. Diparingi ilmu-ilmu wahbiyah, ilmu-ilmu laduni, durung belajar ngerti dhisik. Krana apa? Krana atine bersih. Panggenane ana ndi? Panggenane ana di sembahyang. Tempatnya ada di dalam salat. Allah akan memberikan segalanya kepada kita. Cukup disampaikan di dalam sholat. Kau cara kula sampeyan njaluk tanda tangan. Saya minta ini, tanda tangani bupati, tanda tangani gubernur, tanda tangani presiden. Lek nek sembahyang ini tanda tangani Gusti Allah akan diberikan kepada kita saat kita melaksanakan sholat. Njaluk opo ae sampean? Di sembahyang iku wis cak. Sampeyan njaluk dagangane laris. Ojo muni dagangane laris dak atik wis. Sampeyan maca sembah, maca wiritan-wiritan. Wacanan-wacanan sing ono ndek njero sembayang sampean waca kabeh. Iku jenenge wis munajat karo Gusti Allah. Munajat niku mpunan jenenge. Lek sampean kepengin kepethuk nang wong ya koyo mangika waktu. Lek kepethuk nang Gusti Allah ya iki wis. Merkane ta lek sembayang ku sing apik, pakaiane ya sing apik, carane ki sing apik, sing dipangan ayo sing halal. Lek ndak halal aja dipangan. Ngoten lho. Iku jenenge wong bagus. Salatnya juga berarti bagus ini. Wal asror al-irfaniyah dan rahasia-rahasia yang bangsa pengetahuan itu akan diberitahukan kepada kita. Ya ono di sembahyang niku Allah lek ngekeki. Ono wong teko nang sampean arek iki niat elek. Ngerti sampean? Arek iki niate apik, ngerti. Cuma ndak ditokno krana ini adalah merupakan rahasia ilahi. Sekali lagi rahasia ilahi. Wa ma'dinul masofati naja yunaji munajatan sofa yusofi musofatan. Musofatan niki jamae wa ma'dinul musofatilan pendemane asih-asian ai tawaddudi tegese asih-asian tawaddada ya tawaddadu tawaddudan kasih sayang ai musofatil abdi tegese asih-asiane kaulo li rabbihi maring pangerane abet bitawajuhi kelawan adep ngadepe abet ilahi maring rob bikuliyati kelawan sekabehane abet kelawan awake abet wa ikbali lan madhebe abet alaihi ing atase rob bi awalimi kelawan pira-pira alami abet awake abet niki adz-dzahirati kang zahir apa awalim wal batinati lan kang batin apa awalim hatta la yahtalija enggo ora tersirat enggo ora obah fisirihi ing dalem atine abet apa ghairuhu liyane rob. Jadi sholat ini adalah merupakan ma'dinul masofat, tempat pendemane asih-asian. Pean lek duwe pacar, mungkin kalau kita akan bercinta-cinta, bercengkrama, jadian, melanjutkan cintanya, seneng-senengan itu mungkin lek sampean mbok ono di taman-taman ndi ngoten. Ada di tempat-tempat yang pemandangannya sangat indah sehingga sangat mendukung pada situasi yang sedang Anda alami. Niku lek panjenengan kepengin kepethuk karo pacare, ono ndek pegunungan, ono ndek pantai-pantai, ono ndek pinggir-pinggir kali. Itu kalau dengan pacar. Tapi kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kita cara munajat, cara kita akan musafat, akan bercengkrama, akan berkasih sayang dengan Allah cukup di waktu sholat. Jadi minangka wong ketemu karo sir-sirane, ya ketemu karo Allah kuwi ana ndek salat. Lek sampean ana ndek salat iku mang ndak krasa nikmat, berarti sampean ndak kepethuk karo Gusti Allah. Atau kepethuk karo Gusti Allah tapi sampean ndak cinta nang Gusti Allah. Lek sampean cinta nang Gusti Allah, sampean seneng melaksanakan salat. Hatinya dingin, rasanya tenang, sejuk, salatnya tidak ingin cepat selesai. Karena apa? Karena salat ini adalah tempatnya kita berkasih sayang, berjumbu mesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Ngrasakno enake ibadah iku ana di salat. Kepethuk karo Gusti Allah, ketemu dengan zat yang sangat dia cintai, yang sangat dia cintai, yang sangat dia sayangi. Allah mandar muku kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang betul-betul bisa mencintai Allah Subhanahu wa taala dengan sepenuh hati. Jadi sehingga kita bisa melaksanakan salat dengan sebaik-baiknya. Kula bisa iso sembahyang, asyik, tenang, adem, tentrem. Kaya apa kalau sampean niku lek kepethuk karo sisirane? Seperti kita bertemu dengan orang yang sangat kita cintai.
Allahumma ja'alna minhum. Mandar muka kula ambek panjenengan didadekno wong sing iso sembayang dengan punya perasaan seperti orang yang sedang berjumbuh mesra dengan kekasihnya. Tidak ingin cepat selesai. Tidak kepingin cepat mari. Allahumma amin. Kula yakin lek panjenengan gak ada keinginan seperti ini, panjenengan ya nggak ubahnya seperti orang ketemu pacarnya. Seneng. Tapi bagi orang yang jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, dia akan melaksanakan sholat dengan sangat berat sekali. Inna sholata kanat lakabiratan illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya sholat itu sangat berat sekali dilakukannya kecuali bagi orang yang khusyuk. Lek wong niku khusyuk berarti dia iku anteng kepedutan Gusti Allah nek sembahyang kaya wong kepethuk bojone anyar-anyaran ngoten. Seneng nang ati sembarang ndak ketemu rasane kabeh. Lali ilang, lapar hilang, dahaga hilang, haus semuanya jadi segar. Lapar jadi kenyang karena ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lapar jadi kenyang karena berjumpa kekasih. Carane kama qala Bung Haji Roma Irama. Itu hanya syair. Cuma ini kalau kita bisa ngetrapaken wonten ndek sembayang, panjenengan menjadi orang yang hebat. Karena apa? Karena as-salat mahallul munajat wa ma'dinul masofat. Salat itu adalah tempat kita munajat dengan Allah dan Allah munajat dengan kita, dan juga tempatnya kita berjumbu mesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Lu niki lo isine kitab hikam. Wong ngarani kadang-kadang lek mari ngaji kitab hikam ya ndak sembayang. Ngaji hikam apa iku? Hikam cap kepiting. Lek wong mari ngaji kitab hikam niku salate nang Gusti Allah tambah mesra. Karena dia menyadari bahwa di dalam kitab sulam itu ada keterangannya seperti itu. Ojo dipek hanya nurullah istadhara fi khalqihi wa dhaharal atharu bi zuhurihi. Ojo iku tok sing dijekek. Buntung-buntung sampean ngaji kitab hikam dijekek kupinge tok. Menungso sampean jekek kupinge tok, wedi sampean. Lek nekakno menungso sampean tekakno sak wonge, sak awake, sak sikile, sak wetenge, sak cangkeme, sak irunge. Baru kita lihat kalau orang yang ganteng kita senang, kalau kita orangnya cantik kita senang. Lah wonge ayu, ditakokne apa sampean kok seneng nang aku? Aku seneng nang sampean niku mergo aku seneng delok pipine tok. Sampean iris pipine. Terus digawa nang wis sampean diwadai plastik, arep sampean nang pipine cewek niku. Lah arep. Kita mencintai seorang cewek yang cantik karena dia itu lengkap dan tubuhnya lengkap karo awake, lengkap karo api ati ini. Api ati. Nek mek seneng nang pipine tok, dijekik pipine, digoreng koyo reben, kira kilemen kongkon mangan. Nah, orang belajar kitab hikam juga seperti itu. Jangan diambil sebelah saja, jangan diambil satu anggota saja, tapi yang lain juga kita perlu memperhatikannya. Antar muka kula kali panjenengan bisa menjadikan salat itu sebagai ma'dinul masofat, menjadi tempat bercumbuh mesra, berkasih sayang dengan Allah Subhanahu wa taala, berpacaran nang Allah. Allah ngongkon iku ngongkon pacaran, tapi pacaran karo pangeran. Nek ndi lek pacaran karo pangeran? Nek sembayang. Sampean lho ya, lek kepethuk sir-sirane kepengin ndang mari apa ngin sak suwe-suwene? Ya jelas jawabannya aku lek kepethuk pacar iku 1 hari sebagaimana sedina iku lho. Rasane koyo masyaallah, ndak ono karo setahun ndak kroso. Tapi lek bisa sedina rasanya setahun. Tapi lek ketemu sedina koyo setengah jam. Nah, orang bercumbuh mesra, berpacaran dengan Allah juga seperti itu. Wah, ngaji ku kok jorok, mosok karo Allah pacaran. Loh kenapa? Kata-kata pacaran adalah kata-kata yang sangat indah sekali. Wong sir-siran, orang bercumbuh mesra sangat indah sekali. Cuman, nun sewu, kadang-kadang orang meletakkan kata-kata pacaran ini pada tempat yang bukan semestinya. Modho karo ganja nih. Ganja itu terlarang kalau digunakan, kalau disalahgunakan. Tapi kalau tidak disalahgunakan bisa jadi obat. Jangan suka menyalahgunakan obat. Lek menyalahgunakan obat keliru. 1 pil namanya, manjur untuk menghilangkan sakit perut atau sakit batuk. Sampai ndak loro watuk, ndak loro weteng, moro nguntal sak kobokan. Ya mati ya. Ini namanya menyalahgunakan obat. Nah, kita juga begitu. Kata-kata pacaran, bagus kata pacaran itu. Ya napa hukume pacaran? Lho ndelok pacaran nih. Nek pacaran karo bojone dhewe bagus. Nek pacaran karo wong liya ya dosa kalau enggak ada niatan untuk dilanjutkan. Lebih-lebih kita berpacaran dengan Allah Subhanahu wa taala. Wah, hebat sampean itu. Dadi wali sampean. Lek iso pacaran karo Allah, dinikmati, dihayati. Kula mek sampean kepethuk nang Allah Subhanahu wa taala, kita melaksanakan takbir. Allahu akbar. Rasakno ya apa lek sampean berpelukan dengan kekasihnya. Juga rasakan seperti itu. Ojo mek kape enake tok. Nuwun sewu panjenengan pacaran karo wong. Sampean ngesun. Ngesune iku dirasakno enake tok. Ojo dirasakno enake. Rasakan damainya ke hati. Ya apa rasane damai bersama dengan seorang kekasih? Kita bercumbu mesra. Lah kepethuk karo Allah ya ngoten.
panjenengan takbir seakan-akan Allah ada di dalam kita, seakan Allah sudah menyatu dengan kita. Yuk nopo nikmati. Lho lek wis kita bisa menghayati seperti ini, kita lagon-lagon menyanyikan lagu-lagu yang bernadakan Tuhan, bernadakan ibadah, yo seneng. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kita baca sholawat itu seakan-akan sudah masuk dalam hati kita. Jadi wacana ini gue enak, Cak. Nggak ampiang ngoten. Sampean tahu puisi? Puisi percintaan itu kalau dibaca oleh anak kecil malah jadi lelucon. Anak kecil baru umur 5 tahun membaca puisi percintaan. Diwoco dadi lomba ono diimtihan. Wong guyu kabeh. Tapi ketika yang membaca puisi itu adalah orang yang kasmaran, wah iki gunung meledos. Kenapa? Karena dia membaca sambil menghayati isinya. Begitu juga orang yang sholat menghadap datang Allah Subhanahu wa taala. Lek sembayange ku sembayang tingkat TK, yang guyu tok sembayange. Ndak terlihat bias. Nopo bias niku kalau ndak ngerti bias ndak. Pengaruhnya enggak begitu kuat. Cari bahasa yang desa niku signifikan. Jadi pengaruhnya sholat kepada kita itu ndak signifikan. Ndak menanjak tinggi napa? Sembayange sik sembayang TK. Tapi ketika sembahyang itu dilakukan orang yang sudah sampai kelasnya, Masya Allah, sangat indah sekali. Kenapa? Karena itu adalah tempatnya munajat dan ma'dinul masofat, tempatnya bercumbuh rayu, bercumbuh mesra dengan Sang Khalik, zat yang menciptakan diri kita. Semoga kita menjadi orang yang mampu melaksanakan sholat zahiran wa batinan. Amin ya rabbal alamin. Bahkan wonten dawuh niki, wa fi ba'dil akhbar annal 'abda idza qama ila sholati rafa'allahu al-hijaba bainahu wa bainahu wa wajahahu biwajhihi. Ketika seorang hamba berdiri hendak melaksanakan ibadah salat, maka rafa'allahu al-hijaba, hijab penghalang antara dia dengan Allah akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia akan bisa langsung menghadap Allah, melihat dengan mata kepala. Ini wonten hadis niku. Sono dijawab nang kanca-kanca, "Lah kula lek sembayang kok ndak ketok apa-apa." Lah sampean merem. Mboten kula mboten merem, kula melek. Iya matane tok sing melek. Mata kepala kita melek, tapi hati kita terpejam. Jadi kita enggak bisa melihat Allah. Dipun aturaken teng Al-Qur'an. Lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Mereka itu punya hati, tapi hatinya enggak punya perasaan. Ngerti enggak punya perasaan? Tegoan. Bercinta ditinggal. Bercinta ditinggal. Istilahnya orang sekarang itu hidung belang. Sampean karo Allah yang ngono, Cak. Sembayang Allahu Akbar khusyuk-khusyuk mari ngono mulai nyolong sandal. Itu namanya manusia hidung belang. Jarene wis janji cinta nang Gusti Allah, tetapi dia iku sik nglakoni maksiat. Jarene cinta nang Gusti Allah, tapi dia enggak mau bertobat dengan sebaik-baiknya. Lek sembayang Allahu Akbar, jarene cinta Gusti, cinta teng panjenengan ya Allah, kula ngeten teng panjenengan. Tapi mari ngono sing nglakoni nyopet yo pancet nyopet. Sing kelakuane nyolongan ya pancet nyolongan, sing kelakuane mabukan ya pancet mabukan. Itu namanya manusia hidung belang. Enggak cinta 100% datang Allah. Mari bercinta dengan ini, cinta dengan yang ini, cinta dengan yang ini, cinta dengan yang ini. Sampeyan dolok ndik donya ini enggak ada orang perempuan yang mau dimadu. Allah kepada kita juga seperti itu. Allah cintanya kepada kita melebihi cinta seorang ibu. Bukan hanya seorang pacar, tapi ibu pun kalah dengan cintanya Allah kepada kita. Allah mencintai kita dengan sepenuhnya. Kalau kita mendekat kepada Allah satu jengkal, maka Allah akan mendekat kita satu depa. Tapi kalau Allah mendatangi kita dengan cara berjalan, maka Allah akan mendatangi kita dengan lari. Kenapa? Karena Allah lebih mencintai kepada kita dibandingkan dengan kekasih kita yang manapun. Lu cintanya Allah kepada kita seperti itu, apakah akan kita tinggalkan? Terus kalau kita mengingkari cintanya Allah, maka kita dikatakan orang yang mengkhianati. Kalau ada istilah hidung belang kepada dunia, kepada manusia, kepada Allah sangat melebihi dari yang namanya hidung belang.
Dadi cinta hidung belang kudu menang menungso tok ya. Lek arek wedok sing diarani hidung belang ku pacare lek pacaran karo wong liya jenenge hidung belang. Lek karo Allah, lek ana wong janji salat mantep cinta nang Allah mari ngono penggaweane maksiat maning. Ya iku ya jenenge hidung belang. Jarine cinta nang Allah tapi ini kok sir-siran ambek wong. Jarine cinta nang bojone kok ndolek maning. Hidung belang jarine sing wedok. Jare Allah nggih ngoten. Wa ghiratullah maharimuhu. Kecemburuan Allah itu terletak pada sesuatu yang mengharamkan, yang diharamkan oleh Allah. Jadi Allah niku duwe maru, kok cara maru nggih. Marune Allah niku barang yang diharamkan oleh Allah. Dan Allah sangat tidak senang kalau sampean melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Lek sampean kepengin diarani cinta, yang setia kepada Allah, mari, nun sewu istilahnya kok andai kata kawin ya. Ketika kita menjadi satu, bercinta, bermesra dengan Allah, jangan bercinta dengan yang lainnya Allah. Apa lainnya Allah? Barang yang diharamkan. Nah kalau dengan barang bagus bukan berarti itu dimadu. Karena itu adalah jenis perintahnya Allah. Milo, saking menika mantan muka kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang bisa-bisa betul, yang bisa betul-betul berhadapan langsung dengan Allah. Caranya bercinta dengan Allah bitawajjuhi ilaihi. Dengan berhadapan-hadapan langsung dengan Allah dan menghadap dengan seluruh segenap tubuh kita, zahirah wal batinah. Hatta la yahtalija fi sirrihi ghairu, hingga di dalam hati kita tidak ada yang bergerak, tidak ada yang bergetar, tidak ada yang tersirat selain Allah. Wong lek cinta lah ngoten. Di ati niku ndak ana liyane niku. Sampean mencintai lemari pamane. Sampean hanya akan ada dalam bayangan sampean itu lemari. Sampean cinta kepada orang laki-laki namanya Zaid. Di ati niku sing ono Zaid tok. Aku mau makan, ingat Zaid. Aku mau mandi, ingat Zaid. Semuanya ingat Zaid. Lek sampean ingat nang Allah, cinta nang Allah ya kudu ngoten. Atine atus kudu eling pangeran. Artine napa? Ya atus sesuai dengan undang-undangnya. Kita mau kumpul dengan orang perempuan, kita ingat Allah. Artinya gimana? Kita kumpul dengan orang perempuan, ya kita nikah. Kita kumpul dengan kawan, kita harus ingat Allah. Caranya, ya kita harus baik kepada kawan. Ojo suudzon, ojo ngerasani. Kita harus mencintai orang mukmin sebagaimana mencintai diri kita sendiri. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Manusia tidak akan dikatakan beriman dengan sempurna kalau tidak mencintai sesama saudara mukminnya seperti mencintai dirinya sendiri. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mungkin namung menika ingkang saged kawula aturake. Manten muga dadosa pangaosan ingkang wonten manfaati fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.